thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, agam nei ho toh kivop pa thusim ihin sei diu ahi. Khosung khat ana umin, hiche kho chu Damjang Phai akitin, ajeh chu hiche kho chu mol le mol kikah a damkotong thuh tah a la mun jang phai chamlen tah khat a um ahin. Hiche muna chu milui hon kho ana satdoh uva amun toh kitoh a Damphaicham tia min ana putsah u. Khomun nomtah neh le chah hihen lang, tui hijongle ima alhasam umlou, ju le va sa le nga neng thetna umna gam, thinglhang gam hui theng jou tui theng lonna gam ahin. Hiche kho nah lam chun luidung khat alongin, hiche luidung chu Hin Tui Theng tin ana seijun. Hiche Hin Tui Theng tui chu khal lai hihen lang, chuh lai hijongle ana akang ngai pon. Achimset in tui ahivangin atui dan jong ajat chomin. Hitobang Hin Tui Theng kinehna kho ahijeh chun khosunga naosen numei chapang ho jong adam theijun. Adong u jong ahoi theijin, koima ahoi poi ti ding beihelin thinglhang gam pu le pa lha hon phatthei aboh un. Hiche chungchon a chun agamsung uvin muchi chivo aphan. Chang le mim tamtah tah aneijun lungkhamna ding behseh aumpon. Hinla hiche achennau kho a kipat hin kailhang mun agamlhan. Nikhat le jan khat kijotna kailhang mun galhung jiu ahin. Hijeh chun koima kailhang in amoh che ngai pon. Ache kom teng leu chi le nga thu thao ho lhani lhathum neh dingin akichoh kholun. Adangse chu pupa gamsat dohsa, jou tui theng hui kilhi jen jun nunna gama ho anganse jiuvin ahi. Chubang chun hiche khosunga hin pasal khat koima toh jong kivop nom behseh lou, gamlen gut mi sa a vangnei tah khat aumin. Amapa amin Humjalaithang akitin. Midang ho gamlenga ache ji teng leu sa achan uva sajoi ho ajui uva sa ahol jiu ahin. Hinla hiche Humjalaithang vang gamlenga ache ji teng le sa ho join ama kom ajon un. Aman adei penpen akilhenin akikap jin ahi. Hiche mipa hi koima toh gam aleng khom nom ji pon. Koi tobang agu a jui aum jongle aman sa akap thei ji pon. Anungjui ji hon jong sa akap thei ji pon. Hinla hiche thu hi khosung mi jousen ahepon, khosung mi mi thum mi lin vang ahen. Hijeng jongle amahon koima komin hitobang thu asei pouvin, iman jong ana gel deh pouvin. Phat le ni ahung chen, chuh lai ahung lhungin go jong nisen ajun. Koima gam che thei jong aum tapon. Hinla hiche ho laitah jong hin Humjalaithang chu nomten gam alengin sa jong akap jingin. Hiche ho jeh chun khosung mi phabep ama ana velhi jing ho chu athangthip un, nikhat hi pasal mi nin agu a jui lhih ding tin lunggel anei lhon tan. Hitichun Humjalaithang pot ding chu gal a kipat hin ave jing lhonin. Hiche ni hin go jong aha juh pon aphin chel chulin. Hinla hui ahat in mei akai jen junin agimnei chom lheh jengin. Hiche ho jeh chun khosung mi koima gam che ngam behseh aumpon. Hinla Humjalaithang jui lhi go tenin vang khomol kisuh lou lam jong gel phalouvin athangthipna lhon chun amonsah tan. Hiche ni jingkah lam nidan kol a hin Humjalaithang jong angai bangin gammang lam jon dingin akipatdoh kit tan. Hichun khat tenin jong agu in anung ajui lhonin ahile khomol aga kaldoh uva chun, khatpa chu achang ahivangin loi nei bangin mi toh akihou jin. Mol le lhang ho akoh len abang le anui jin jolnei bangin aumin. Hitobang thil ahin mu lhon phat chun khat teni chun jol le gol nei ahi ding vang agingmo lheh jeng lhon tan. Hijeh chun hetdoh tei ding tin anung chu ajui lhonin. Alangkhat a mipa chun pasal tenin ajui lhon chu ahai ahipon. Hinla ama ima hephalou bangin aumin. Chubang chun khat tenin jong anung ajui jui lhonin ahile ahet lhon lou kah chun, mun gamlha tah le ahet khah lhon louna gamin aga vahlut lhon tan. Hiche phat chun khatpa chu thingnoi khat hin adingin khat tenin jong kisel pumin ave lhonin ahile chomkhat jou hin mipa umna don tah a thing chu ahung kiloh det det in. Hichun hoikoma kona hung ham jong kiheman louvin akom chun pasal len thim tah khat ahungin. Amani kipah ten anui poh dah dah lhonin akihou lhon tan. Hijou chun khat teni lam tah hin ve lhonin Humjalaithang chun hung pot lhon tan. Ijotna mun u ilhun u ahitai tin ahin seijin ahile khat teni jong akicha behseh jeng lhonin. Hichun jam ding ati lhonin ahile akeng lhon achat thei tapon. Itobanga akitom lhon vangin akeng lhon chu atu um bangin thingkul bangin akang den tan. Hichun mipa chun khat teni kom chun tuni nathiltup lhon namu lhon ahitai. Hinla hiche thu hi mi koma nahin seidoh lhon le nathi lhon ding ahi. Kihet jing lhon in tin aseijin hinla pasal khat pa, koi ahi kihelou agam nei ho dinga aginmo lhon pa chun kam khat jengin jong thu aseipon. Aman chomkhat jou hin akhut aga mut gingin ahile sajuh chal lhing set set nga le gup ahung kijot un. Hichun Humjalaithang in jong adeitah a kilhenin akap in hiche jou chun gammanga aloipa chutoh akihou lhonin. Chomkhat jouvin khatpa jong achemang tan. Khatpa chemang nung chun hibanga sajuh chal len chu Humjalaithang chun aleng kouvin alehdoh in nomtah in akijonin khosung lam ajon tan. Hinla khat teni chu phat chomkhat hitichun chat theilouvin aum den lhonin. Hiche ho pettah chun jong tobang ganhing tobang mihem tobang ganhing khat hi akom lhon chun ahungin pasal khatpa chu akeng apepe in hiche jou chun jong tobang mihem tobang chun adalha kit tan. Hiche jong tobang mihem tobang pot nung chun amani jong ahung chat thei lhonin ahung cha thei lhon phat chun pasal khatpan akeng apepehna chu na asan athoh jou himhim tapon. Athisan jong twi bangin alongin aloipan jong hiche aloipa keng chu aboipin. Hitia aboi le kah lhon chun hetman louvin nilhah muthim kon ahung lhung kit tan. Muthim lha jeng ding ahi phat chun ol ol in khosung lam jonin akile lhonin. A insung mi aloi agol hon ipi nato lhon ham tia adoh leu amanin vang asei lhon pon. Thu chom chom asei lhonin. Hinla akenga maha um chu avet leu thilin ape ahi chu mi jousen ahethei jun. Hiche jan hin khosunga hin dan chomtah a hingpa chu aha boipi penin apangin. Hinla khat tenin jong ima asei ngam lhon pon thipchet in aum lhonin. Phat che bang chun hiche mipa akisukhapa chu jing khovah kah in aleiset hinkho abei tan ahi. Phat le ni ahung chen asohchapa chun alungsungin khosung mi koma seidoh ding agel jing jin. Hinla asei le athi ding akihet jeh chun asei thei pon. Abang le khatpa chu chanlhih a thadoh ding jong agel jin. Hitia lung agelna le lunggim tah a hinkho amanna a chun jan imu khop lou bu ne nom louvin aumin. Alhasam cheh cheh in mihon aloipa pul thoh lel val jeh a hitia um danin agel un. Hijeh chun ahcha ho abutpeh jiuvin alhamon un. Hinla nikho che bangin amapan jong phatlam amano pon. Ajo jona hin alung amo in angol thim bangin aum lo tan ahi. Thusim hi akichai hih laijin, aban akit teng hin kisei ding ahitai.